Un felis berdia pa tur nos siguidónan riba e plataforma di Corant Extra, tantu e página di Facebook di Extra Extra Curaçao komo tambe e kanal di YouTube di Extra ku tambe ta bou di e nòmber di Extra Curaçao. Felis berdia i bon bini na otro edishon di Den Ambiente ku Louie Louie. Awe nos ta riba djamars e di dos dia pa loke ta trata Festival di Tumba y manera nos a indica for di siman pasa ora cu nos ta den e siman di Festival di Tumba nos lo tene nos programa parti merdia. Pa awe nos tin basta informacion nos lo ta den contacto cu Carlton Jansen di e Task Force di Embahadornan di Carnaval y fuera di esey tambe nos lo bay combersa cu Angelo Virgini. Nos tin ta pa bo tambe e recompilacion di e tumbanan cu a zona ayera nochi. Ban start cu esey. Ban start cu e recompilacion di e tumbanan cu a zona ayera nochi pa di e forma ey nos cuminsa hinca bo den ambiente y pa bo tambe tuma nota di e cantantenan cu a presenta durante di e prome anochi di Tumba binti 25. Compilacion di e tumbanan ka zona ayer anochi. Nos ta pendiente pa awe di dos anochi preliminar. Caminda tambe lo bay tin un cantidad di tumba cu t'ey zona. Pero prome ke esey, no lubida bo cumpra bo corant extra, sor pa bo a yena e formulario pa di e forma ey bo por participa den tremendo campaña di Ken ta sali rey of reina di Festival di Tumba 2025 e oportunidad unico Pa bo partisipá e ta kompletamente gratis, kompletamente gratis, e ta gratis. Anto e loke bo tin di hasi ta yena ken pa bo ta e favorito pa sali e rei di tumba i tambe e prome finalista. For di siman pasá djabièrnè e formulario ta saliendo tur dia den korant. Kòrt'é, ward'é. Skucha tur e tumberonan i di e forma ei yen'é. Sòru pa bo tin bo parti di identifikashon tambe i tur kos bon yená pa di e forma ei nos por na momento ku djadumingu awor saka e premio bo formulario ku bo a entregá ta bálido. Kòrda bo ta gana un pakete kompleto di premio pa loke ta trata dies hende pa por disfrutá karnaval for di karni di grill, snacks, ku e bebe, ku e pasaboka. Tur esena ta bai tei den e tremendo pakete aki pa bo gosa huntu ku bo famia. Danki naturalmente na Best Buy Supermarket i tambe na Leañez ku ta e empresanan ku a perkurá pa nos por forma e pakete great aki i ku nos ta kompartí komo premio den e kampaña di Rey ken ta Rey di Tumba of Reina di Tumba 2025, un campaña cu ta tumando lugar for di 2014. Cu en 2014 a start e prome cu e campaña aki y ta un sumamente great cu den colaboracion cu colega Sin Paulina di Corant Extra e campaña aki a mira luz di dia y ta siguiendo durante tur e aña aki nos ta Presentando esaki na abo esaki ta bira e di diesdos aña ku nos tin e kampaña aki. Otro kos tambe ku ta importante i ku nos lo ke bai kompartí ku bo i mi ta pidi mi direktor pa nos pone atenshon riba esaki. Ayera durante di dia e organisashon Quota Club ku ta e organisashon di ku ta perkurá pa durante temporada di karnaval entregá dòpinan di orea na skolnan i na gruponan di karnaval ku ta partisipando, sigur esnan di hubenil i tambe tiner, nan ta hasi entrega di dòpinan di orea pa di e forma ei e hóbennan por protegé nan orea. Hasi entrega tambe na kolega Rel Ignacio di Konat Extra di un pakete di dòpi spesialmente pa e fotografnan ku ta trahando durante di e siman di Festival di Tumba i tambe Tur e otro, laga nos bisa camarografonan tambe cu ta cerca banda di stage, caminda tin speakernan ke sena ei pa protege nan orea durante di nan labor cu nan ta eherciendo pa den e siman di Festival di Tumba. Un suma, un gesto sumamente great cu nan a haci y ta di aprecia cu e. Esaki tambe a tuma lugá. Ban pa un break kòrtiku. Ora ku nos ta bèk, nos lo ta kòmbersando ku Angelo Virgini di Asosiashon di Músiko i Artista di Kòrsou pa di e forma ei nos tene di dje su komentarionan riba e promé dia di Festival di Tumba i nos ta kòmbersá un djis ku Angelo. Ban pa un break komersial un djis nos ta bèk den ambiente ku Louie Louie ta kontinuá. Gosa di carnaval cu nos turistanan Disfruta di nos carnaval y hunto tene Corsou CTB ta sostene e evento cultural Carnaval ta contribui pa trece mas turista Ay CTB Corsou su nomber ta bria internacional Ban demostra cu Corsou ta dushi Y ban gosa di carnaval cu CTB. Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko, miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. Nos ta bek continuando cu Den Ambiente cu Louie Louie riba e djamars merdia aki y na linea nos tin contacto cu señor Angelo Virgini cu ta e bocero di Asociacion di Musico y Artista di Corsou. Angelo, feliz merdia. Bon, feliz merdia Papa Luis, feliz merdia tambe pa e siguidornan di Louie Louie. Un placer riba otro dia mas despues di un anochi preliminar cu a confronta algun bisa problema di force majeure. Nos ta ey pa asina aki duna bo e informacion pa loke ta nos festival di tumba. Angelo, ban start cu e parti di e problema tecnico cu a trece un situacion, lem mi bisa asina aki, basta vervelo pa e organisacion pasobra mester a tuma decision Ku ta start mas lat, tabata tin e situashon di e streaming ku e pay per view tambe ku a enfrentá problema. Kon Amak a atendé esaki i i kon bo mes a eksperensiá henter e situashon aki? Bon, bo sa un situashon, bo yama un situashon di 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 gòlpi òf di ripiente, tur situashon ta vervelu pa pa loke ku presentá pa motibu di force majeure. Nos tur sa ku Awaceru di ripiente sorprende Festival Center área di Brievengat, mi a dicho ayera den oranan dje tardi, hustamente mi por mira ke la kai meinta, pero despues e wera keda tòg poko shaky, pero despues tòg bo no por wak un pal di awaceru la bini den riba Kòrsou manera kos a kai ayera tardi. Promé parti la kai, despues dies un rato despues algu promé ku seis or e nan e pal di awa grandi mes a bini ku a praktikamente Yena Festival Center ku awa. I esaki tabata e kousante mayó di e problema ku a surgi ayera. Anto, momentu ku bo tin un situashon asina, ta konosí ku tur e ekiponan ku tin aparato elektróniko ku tin den i elektrisidat ku tin mester mester switch off e mayoria di aparatonan aki. Anto bo bai bolbe start ta tuma su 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 tempu. Esei a pone ku por parte e festival a tarda pa kuminsá na e ora ku e tabata stipulá pa kuminsá mitar di ocho, esei tabata e ora pa e kuminsá. Ainda pa mitar di ocho ainda bo ta sinti ratu ratu e awa ta chip chip un tiki ainda pero despues el a bin para ku nos por haña un festival ku a kuminsá mitar di dies di anochi bai topa te mas o menos dies pa dos di madrugá ora ku esaki a finalisá. Un bo mira bon bo konta e ora praktikamente ta den e si bo bai bèk si el a kuminsá mitar di ocho si el a kaba ora di dies ocho di anochi kual ta sigur un ora sumamente aseptabel pa e festival por a kaba riba e anochi aki. Di otro parti, manera bo ta bisa, tabata tin tambe e problema cu cu e parti di transmision pay per view. For di aki, na nomber di Amak y tambe Maurice Production, cu ta lamenta enormemente loke a pasa ayera, mi ta pidi disculpa publico pa e loke cu a pasa y tambe ta tur esta tur e clientenan cu ta tin pay per view y tambe na Flow, Telbo, Seitar y Nos Tumba App ku ayera na momento ku e transmishon di promé dia preliminar di e festival a kuminsá, e funshonamentu di esaki no tabata manera debe ser. Di manera mas splika tabata ta un awaseru komo e problema kousante. Dikon? Pasobra nos a splika kaba Festival Center yena ku awa i esaki ta pone ku e tabata tin efekto Kaminda ku awa penetrá den algun kompartimentu kaminda di liñanan di transmishon i kabelnan di koriente ta ubiká. Esaki resultá den un problema kaminda señal a bin kai afó. Anto ei mester a bai atendé ku kada liña i kabelnan apart pa por a mira ta kiko a pasa eksaktamente pa asina ke por a sèt òp e situashon di nobo. Na momentu ku esaki tabata andando, Tambe a bin konfrontá, un server a bin konfrontá problema, kaminda bo por a tuma nota, esnan ku tin e señal di pay per view, nos mes a tuma nota di esei tambe yera, pa bo tin ku sigui detayenan aki, bo ta mira eri ku e imagen i bos tambe no tabata kana pareu ku otro. Sè, no ta tin sync. Korekto. Mas lat e situashon a bin mehorá na momento ku e téknikonan a restablesé e señal i e sonido, pero ku bo bisa entretanto for di yera despues ku E festival a caba, tecniconan di Mauricio Production no bay cas. Nan a keda den Festival Center pa bay bolta tur cos di nobo, revisa tur cos di nobo, pa awe por garantisa e clientenan cu tin transmision riba pay per view cu nan lo haya e loke cu nan a paga p'e. Anto den e cuadro aki tambe ta contemplando pa asina ki duna e clientenan toke di pay per view un siman extra. Di pay per view, na momento ku e festival aki kaba, nan ta un siman mas ku nan por sinta trankilo un bia mas, mira e festival den su totalidat, den tur trankilidat e di 53 edishon aki. I un bia mas di kurason diskulpa na nòmber di Amak i tambe Mauricio Production i diskulpa na tur kliente i tambe na Flow, Telbo, Seitar i e app di Nos Tumba. Angelo, m'a komprendé ku tin intenshon pa awe tardi tambe tene un rueda di prensa pa di e forma ei tur esnan enbolbí haña oportunidat pa duna splikashon pasobra segun mi tin bia e persepshon ta ku awaseru ta kai pero bo tin un kabel anto ku nada no ta bira peligroso pero e kombinashon di awa ku koriente no ta bai ku otro anto esaki ta un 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 nos tin un riesgo basta grandi ta kore. Pasobra tin ekiponan ama yega di eksperensiá den pasado ku transmishonnan di pay per view, kaminda ku tin ekipo ku a kima pa motibu di awasera, enton mester a sali bai bai buska. Danki Dios ta tin, laga nos bisa, un di dos di e ekipo ku a kima ei ku por a bai bai busk'é bin bèk pa instal'é pa di e forma ei por traha. Pues si ta berdad, mi ta kere bo ta bon bo tambe ta sela esey, pasobra hende ta bisa bo, ah no, ta smushi nan aki ta buska, pero si bo tabata den Festival Center ya bo mira e situacion cu con e awa yena den e lugar ey, y dado momento mes si bo mira esnan cu a sigui cana den e bisa compleho, bo mira cierto areanan ainda ta tin boshi awa den dje eseynan, mi ta kere con bay bin ta algo cu wanneer bo ta bisa awa cu coriente. No por ta ni famia di otro mi ke sa pasobra ta situacion cu nan dos ta bay cu otro ta problema grandi bo ta trece ora bo haña bo cu e tipo di conflictonan asina den otro y esey tabata e problema mayor di no di bira atras di nada bisa flat nos ta bisa flat e berdad pa bo sa di kico ta pasando anto pa e momento ey pa loke ta e parti aki en berdad bo mira cu ta bay haci lo maximo awe. Pa asina ki for di atardi trempan nos ta bini den un forma, mi ta kere bo mes ta sigi bo plataforma tambe ku bo ta trahando p'e, nos ta bai ta den un formashon di rueda di prensa mas atardi den kare di sinku ora i pa asina ki informá pueblo di Kòrsou. Nos ta bai saka awor aki tambe un komunikado pa tur medio di komunikashon pa asina ki nan por sigui plama informashon pa hendenan por sa kiko a pasa eksaktamente, kiko awor aki. Ta trahando pa esaki no resulta mas durante siman aki di Festival di Tumba. Pa spera cu Dios Pluvius ta tene misericordia cu e festival aki di moda cu e no ta cay durante ora di festival. Si e cay mes den oranan di mas laat madruga ora cu e na yega cas caba ta tur bon cu bo tin. Angelo, otro cos cu a subi rednan social awe parti mainta ta e reaccion di Armando Huerta dos riba e hecho cu laga nos bisa asina ki e no ta fungiendo mas como maestro di ceremonia pa Festival di Tumba y te hasta un reaccion mas laat durante di dia riba e hecho cu a invite pa djarason bin tuma un galardon y tambe e oportunidad cu a brinda tanto e como Rignald pa nan presenta parti di e nochi di djarason pa despues laga nos bisa tuma despedida for di e trabou como maestro di ceremonia pa cu Festival di Tumba. Bo sa reaccion riba e parti aki? Bon, mi ta kere cu pa loke ta e parti aki mi no a sigui e declaracionnan di señor Huerta. Loke el declara awe mainta un hende si a fluister mi algun cos cu un conocido aparentemente skibidor di skibidor di aparentemente di farandula e ta yama su mes lo a entreviste y cu den e cuadro aki lo a papia cierto cosnan mi no por confirma mi por bisa di casi mi no a scucha. Entrevista ni mi no a mira nada cu esaki pero ta un hecho si cu bisa cu cu dado momento Rigna Maduro a anuncia cu e ta despedi for di festival di tumba Armando Huerta a bisa cu e no a anuncia esey anto mi ta kere ta un punto cu sigur Amat a dado momento a reuni cune pa papia riba esaki pa respeta su decision cu e ta bisa cu e no a despedi pasobra mi mes a papia cune personalmente un tres siman pasa. Den caso e kere bisa mi, hey, ami no mi a no siña como retira, ni mi no por retira tampoco, pasobra un artista, es palabra mi ta usa, un artista manera mi ta ta retira na momento cu no por por sigui traha mas, su salud ta duna, of ta ta muri, el a muri den e caso aki. Esey ta loke cu el a bisa mi persona tres siman pasa ora mi a papia cune riba e parti aki y mi a desea exito naturalmente loke ta e parti aki. Un kos si mi a bis'é ku tende, nos no tin no ta isi pa lifetime den un show, si dado momento un organisashon ta opta ta mira, anto esaki ta mi opinion personal, no di Amak, esaki ta, ami ta mira e kosnan den forma ku si mi ta mira generashon ta kambiando, anto bo tin ku adaptá praktikamente tur bo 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 kosnan ku ta bai, bo tin ku tene kuenta si ku mester mantené eksperensia, nan ta bisa na kabuya bieu mester konoká kabuya nobo. Bo tin ku mantené bo sierto eksperensia, pero mester duna oportunidat tambe na otronan tambe ku por hasi esaki. Armando a hasi tremendo trabou durante binti piko aña riba esenario. Promé ke esei tambe komo kolega di radio mi konosé tambe den otro shownan ku el a hasi. Anto mi un pokito merito di dje ku e ta un bon MC i ku pa loke ta e parti aki kon bai bin tòg ta yega un momento ku nos tur tin ku mira cu hey, laga nos bisa ta basta de loke nos ta haciendo bay haci algo otro. Wou ami mes a sinta cu e hecho cu mi ta buscando hende Luis, buscando hende hoben pa carga mi boletin di noticia na por lanta tur mainta den careda di cuasi cuatro mitad di cinco bin radio pa por haci e trabou aki fielmente di djaluna pa djaluna practicamente ta djadomingo pues so mi por duna un tiki mas laat. Pero djaluna pa djaluna bo por carga esaki, pero bo no ta hañando hende pa haci esaki. Y ora mes cu bo a entra pa un trabao, cuanto ta paga? Ta prome cos cu nan ta Sí, puntra bo. juist. Bo comprende? Un ta wak, por ehempel, tur e parti aki cu bo ta haciele pa informa bo pueblo, pa bo, pa bo, pa bo, pa bo mes upgrade bo mes tambe, traha bo, bo, como bisa, bo connectionnan cu cosnan ey, bo netwerk. Anto ta algo great cu despues bo disfruta di dje, anto Traspasá bo konosementu pa otro. Manera nan ta bisa, el bisa mi tambe, e e lo ke traspasá su konosementu pa otro, pero no el a retirá si, kisas e no ta subi esenario mas di Festival di Tumba, esei ta desishon di Amak. Na momento ku kennan ta subi, kennan ta kambia, si òf no. Ta tin den pasado di MC nan ta subi un bia so, nan a subi te ei nan keda tambe paso e scenario ei ta un scenario hopi dificil pa bo carga. Correcto. Bo mira bon, bo no bin basha awe riba y verder ta tin hendenan ta subi prome anochi basha masha awe mes, su siguiente aña nan por a ni yega mas banda di Festival Center pa por ni puntra cu nan bo ta bek den e show como pa e ceremonia, pero Armando cu tanto Rignald a sa di carga esaki pa hopi aña despues cu nan a tuma e over for di e conocido Clark de Wind. Un hendenan cu pa hopi aña tambe a haci festival di tumba y cu dado momento tambe a mira cu hey a yega un momento pa mi bin cu sanger nobo, anto e momento e sanger nobo nan a drenta cual ta Armando, despues Rignald a drenta. Y awor aki tambe mi ta kere cu a yega momento pa sanger nobo y de caso aki tin Ruvet y tambe Jason Obispo y cu cual por cierto ayer anochi mi a bisa bo manera cu a sta haci un tremendo trabao riba escenario. Angelo, mi ta full eens cu cu bo parti di bo declaracion y loke cu bo a trece dilanti. Un otro un punto, biniendo back pa awe, Lemme ku e informashonnan general. Tabata tin kambio pa loke ta trata bandanan tin tumba ku a kai afó. Tin informashon ku bo a risibí di kambionan ku lo sosodé awe den e presentashon dje agrupashonnan musikal? Tin e momentonan aki no, Machel ku Giovanni ta lita tin e momentonan aki no. Pasobra ayera nochi ta tin kambio di kantante. Sí. Pa motibu ku e kantante a presentá un karta di dòkter mustra ku no e tin inflamashon na garganta. Y salud di hende bo no tin con cune, anto a pidi ora pa e compositor cual ta un cantante tambe cu ta Fai Lawrence a sa di interpreta e tumba cu ta e mes a scribi como compositor na un manera great, un manera hopi bon. Mi mes bisa The King is Back, Fadi tabata tremendo ayer anochi y cu a laga un bon impresion atras den su presentacion. Y te cu awor aki no, nos tin seis agrupacion musical awe nochi, 12 tumba cu tin cu presenta. I bo a spera ku tur di esdos keda tambe den e kontienda awe nochi. Di hopi agrupashon musikal ku un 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 komposishon, mi ta duda di ke esun un un komposishon aki lo lo por kai afó pasobra ta tin espasio pa por ensayá. No, esei sigur. Angelo, thanks. Di nada, un plaser. Tur kos bon. Bon, esei pues tabata Angelo Virgini ku kende nos a kombersá kunele. E ta e bosero di Asosiashon di Músiko i Artista di Kòrsou. Nos a papia riba e tópiko di Festival di Tumba. Ban pa e lista bor di e tumberonan ku ta bai presentá awe nochi. Awe kos ta bai otro aki. Mi tambe tin di adaptá bai mi lista mesora e ora ei pa mi por sigui orde di presentashon. Djawe e di dos anochi preliminar di Festival di Tumba. Lèmi bai chèk wak unda mi tin. Mi lista butá den henter e pakete di informashon ku a keda kompartí aki. Ora mi djis un rato asini pa nos ta bibu, anto esaki ta parti di e e programa tambe. Juist, mi a yega aki, laat mi djis bai ariba un rato aki. Nos ta ei e di dos anochi di Festival di Tumba 2025. Manera Angelo indica awor lo bay conta cu presentacion di un total di seis agrupacion musical. Nos ta ban mesora riba e lista. Zudup Hopi Forsa ta e prome agrupacion musical cu ta bay presenta riba tarima. Kenneth Doran ta e cantante cu ta bay presenta hunto cu nan un tumba so nan tin. Defende y para p'e ta titulo di e tumba. E compositor di letra y melodia ta Kenneth Doran y Angelo Borrell Dopwell ta e areglista. Agrupacion musical number dos ta The Time. Deyanira Deya Monk ta bay presenta Fiesta na Cas di Dunga. Un komposishon di Hubert Bert Sambo. Bert mes ta kompositor di letra, melodia i tambe areglo. Quality Song ta agrupashon musikal number tres. Nan ta bai tin dos kantante, dos dama ta bai subi riba tarima. Nan ta bira mesora tambe number dos i tres pa loke ta trata damanan ku ta presentando riba e Di dos anochi di tumba, nos tin Jennifer Jenny V. Calmes Virginia, ku ta bai presentá e komposishon Den Pipa. E ta un komposishon di Gibi Doran. Gibi tambe ta kompositor di melodia i Borrell Dopwell ta e areglista. Sheromey Shero Peter Petronia, Ban Ku Mi ta titulo di su tumba. Ismael Ike Jesurun i Sharomey Peter Petronia ta e kompositornan. Melodia ta na enkargo di Ike Jesurun i areglo tambe ta na enkargo di Ike Jesurun huntu ku Egon Peter. Banda number kuater ta Descarga Korsoweño Show, Yender Pasial ta bin presentá Nos Mundo, Un Repa òf Un Bala. E kompositor ta Robert de Jesus ku Jackson Alberto. Robert de Jesus i Jackson Alberto ta e kompositornan di melodia tambe i Jackson Alberto tin e areglo na su enkargo. Escape Music ku Joel Villarreal Racha Racha bo ke tumba. Racha bo ke tumba ta titulo di e komposishon. Quentin Brunken tin Letra, melodia y areglo na su encargo. Banda number seis lo ta Icons. Icons tin un total di seis zumba den e orden alfabetico. Nos ta presenta pa abo yori Amadeus, Amadeus no, Amos, Amoreus, Valentin. Bai Pe ta titulo di su tumba. Amos tin letra y melodia na su encargo y Daryl Titi de Palm ta e areglista. Jurick Virgini. Ta e bin presentá e komposishon Simulashon di Fever e ku Oko Dap ta trahando atrobe. Oko tin letra i melodia na su enkargo i e areglo ta den man di Daryl Titi de Palm i tambe Jonathan Catan Carolina ta e areglistanan. E di tres ku ta bai presentá huntu ku Icons riba e anochi konforme e orden ku nos tin alfabétiko aki ta Body Love Versprei, Body Love tin un abreviashon aki, GDK 2070. Esei ta titulo dje tumba. Axel Piquero tin letra i melodia i areglo na su enkargo. Quincy Amasia ta bai presentá Abou un tin doño. Kompositor di letra i melodia ta Amos Valentin i Quenthony Tomasa, miéntras ku areglo ta den man di Daryl Titi de Palm. Talisa Llano ku aña pasá a skor en grande ku un tumba titulá Rosa ta bin awor aki ku e komposishon Kitara Ban. Axel Piquero tin letra, melodia i areglo na su enkargo. I e último konforme e orden alfabétiko pa Icons lo ta Irving Louis Llano, Waka Waka, Bai Bo Papia. Darwin Gregg Junior, Darwin Gregg tin letra na nan enkargo, melodia ta di Darwin Gregg i Daryl Titi de Palm ta e areglista. Esakinan pues ta e tumberonan ku ta bai presentá riba e di dos anochi, awe djamas kuater di febrüari 2025. Ban pa un break komersial, ora ku nos ta e bèk nos tin mas pa bo di Den Ambiente ku Louie Louie. Gosa di carnaval cu nos turistanan. Disfruta di nos carnaval y hunto tene Corsou. CTB ta sostene e evento cultural. Carnaval ta contribui pa trece mas turista. Ay CTB. Corsou su nomber ta bria internacional. Ban demostra cu Corsou ta dushi. Y ban gosa di carnaval cu CTB. Na Extra, nos lusnan ta sende trempan pa por sirbi bo. Nos tin kasi 45 aña ta trese bo notisia konfiabel. I nos eksperensia ta bisto den e kalidat di nos trabou. Nos ta kana henter e proseso ku dedikashon pa nos servisio yega na abo sin ningun retraso. Nos ta biba den un tempu di hopi fake news i ta parse ku na demasiado okashon ta menospresiá e notisia verídiko, miéntras ku ta balorá unu sin base djis paso e ta promé. Pero Extra no ta spar niun esfuerso pa sigui trese notisia ku bo por konfia. Sea den forma di korant òf forma digital. Riba bo kòmpiuter, den bo. bo telefòn i riba bo tablet. Semper algu èkstra. Den e parti final di Den Ambiente ku Louie Louie pa awe merdia nos ke informá bo promé ku nos bai ku e agrupashon musikal Dolce Band tambe a produsí un medley i e medley aki a keda dediká spesialmente na Mama Elia Isenia mirando ku Festival di Tumba 2025 ta dediká na su persona. E medley ta titulá Djis un Cariño na Mama Elia, un kansion ku ta keda interpretá pa e kantantenan di Dolce Band ku ta Clifford Martina, Rumi March, Henry B i tambe Champs. E nos ta skuch'el i ta un tremendo medley di tumba di éksitonan grandi di Doña Elia Isenia i ta di aplaudí e desishon aki tambe di Dolce Band di traha riba un medley pasobra e ta keda destaká atrobe en ki kon grandi e aseptashon ta Pa Doña Eli Senia, persona na kende Festival di Tumba 2025 ta keda dediká. Nos yega na final di nos programa djawe. Nos invitashon ta pa bo pa keda pendiente pa mas o menos den kareda di sinku or djatardi, ora ku riba plataforma di Extra nos bai den aire ku e rueda di prensa ku lo bai keda organisá pa Ashon di Músiko i Artista di Kòrsou huntu ku su partnernan ku ta den e produkshon di Festival di Tumba pa di e forma ei nos haña informashon riba e situashon ku a presentá ayera i kiko ta e plannan pa awe i kiko e asosiashon ta bai laga nos bisa kumpli kuné pa loke ta trata e dianan aki sigur pa e Presentashon di e festival tantu bibo den Curaçao Festival Center i tambe pa esnan ku a buska nan pay per view i no solamente na Kòrsou pero tambe na Boneiru i Aruba ta siguiendo esaki i esnan tur ku a kumpra nan pakete di streaming pa unda ku nan ta riba e pida rònchi chikitu ku nos ta yama mundu aki por sigui e festival. Pues keda pendiente pa den karera di sinkor e ora ei e sei tuma lugá i e festival riba su mes ta pendiente pa start mitar di ocho di anochi na momento ku tin e parti laga nos yam'el ofisial promé ku e kombersashon ku prensa den sala Anselmus Boydap pa despues nos haña inisio di anochi ku e seis agrupashonnan musikal ku ta bai presentá awe nochi. Pa mi tabata un placer di por acompaña bo durante di e merdia aki cu otro edicion di Den Ambiente cu Louie Louie. Ban bisa te mañan cu Dios ke. Ora cu nos stay back, pendiente awor ki pa nos naba un chance atrobe pa bo bolbe mira e recompilacion di e tumbanan cu a zona ayer anochi pa nos cera nos programa di awe. Tabata un placer di por acompaña bo riba e merdia aki. Luis Curiel ta despedi y te mañan. Merdia un or, ora ku nos stay back ku otro edishon di Den Ambiente ku Louie Louie. Un pueblo ku ta prosperá. Imaginashon na e base tur idea. Den union kaminda bo ta reina. Tur. Seba nos cultura, ban ban busque, hala rosea, dai ban busque, shona ban ei ban busque. Nos carnaval, tei bauti dushi ambiente, di dushi ritmo tumba, e perla di union, e perla di amor. Ban mustra mundo awor, nos carnaval yen di color. Hey, awe kaya ta di mi di mi di mi di pone tu leka. Hey, mira cuanto hende ta laga kai pesen conmigo viva bo vida. Makita ta chiquita plus mi di show mi body away. Hey. Move bo cintura, goza bo cultura, algo precioso. Vamos baile, no ta bai, Cabeza bom, no ta sali, cabeça arriba, no ta bai, cabeça bom, no ta sali. cabeça arriba, Durante. cabeça bom, cabeça arriba, cabeça bom, cabeça arriba, cabeça bom, cabeça arriba. Hey, Colorido y ambiente, vivo creatividad. Y a mi Dios, man, y boniteza, alegría, figuración. Awe, awe, cosa que era favor, mi corazón completo, vida entrega, vamos a terminar, a tu mesa, tu musuchi, a tu rosa, símbolo de amor. Ora sali cas mi ta pido pavo. Check que mi ta bin conquistavo. Cuando mi gana, hey, amo ti gana. Anima, anima. Que bom dia, hein? Nós tu tem que Vitória que